ဒီကနေ့ ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြကုန်သော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အတွက် ပဋ္ဌာန်းတရားရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခဲ့သည်မှာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးငါးကျမ်း အပိုင်း 25 ပြီး၍ ဒီကနေ့ အပိုင်း 26 ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ အပိုင်း 26 ဆိုသည်မှာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးငါးကျမ်းထဲက ပထမအုပ် ပထမတွဲ စာမျက်နှာ 420 ရောက်ပါပြီ။ စာမျက်နှာ 420 စာမျက်နှာ 420 ကနေ 60 အပိုဒ်ရေ 69 ဒုတိယအပိုဒ်ကနေစပြီးတော့ အပိုင်း 26 အနေဖြင့် စတင်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa passajānapassayenā paccayo. Passajānānupādinānupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa passajānapassayenā paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa passajānapassayenā paccayo. Passajānānupādinnānupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa passajānapassayenā paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa āsevanapassayenā paccayo. Purimā purimā anupādinnupādāniyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ āsevanapassayenā paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa āsevanapassayenā paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa āsevanapassayenā paccayo. Gotrabhūmaggassa odānamaggassa āsevanapassayenā paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa kammapassayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapassayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapassayena paccayo. Cetanāvatthassa kammapassayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapassayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā cetanāsamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapassayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa kammapassayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapassayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapassayena paccayo. Anupādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapassayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa kammapassayena paccayo. Nānākhaṇikā anupādinnupādāniyā cetanā vipākānaṃ upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapassayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa kammapassayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā Sahajāta nupariṇānuparaṇīyā cetanā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā nupariṇānuparaṇīyā kusalā cetanā. Vipākānaṃ nupariṇānuparaṇīyānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyā cetanā cetanāsamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyassa anupariṇānuparaṇīyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetanāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo upādinnuparaṇīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko upādinnuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko upādinnuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhā uddhuṭṭhā vipākapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo anupādinnuparaṇīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā upādinnuparaṇīyā khandhā cetanāsamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo upādinnuparaṇīyassa anupādinnuparaṇīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā upādinnuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cetanāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cetanāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anupariṇānuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā anupariṇānuparaṇīyā khandhā cetanāsamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyassa anupariṇānuparaṇīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anupariṇānuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cetanāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cetanāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo dhammo, uppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyā āhārasaṃyojanakkhandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭicchanne khaṇe uppādānupphāṇiyā āhārasaṃyojakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo kabaḷīkāro āhāro, uppādānupphāṇiyatā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo dhammo, anuppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyā āhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo kabaḷīkāro āhāro, anuppādānupphāṇiyatā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo dhammo, uppādānupphāṇiyatā ca anuppādānupphāṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyā āhārasaṃyojakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo kabaḷīkāro āhāro, uppādānupphāṇiyatā ca anuppādānupphāṇiyatā ca kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo dhammo, anuppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyā āhārasaṃyojakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo kabaḷīkāro āhāro, anuppādānupphāṇiyatā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo dhammo, uppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo kabaḷīkāro āhāro, uppādānupphāṇiyatā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo dhammo, uppādānupphāṇiyatā ca anuppādānupphāṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo kabaḷīkāro āhāro, uppādānupphāṇiyatā ca anuppādānupphāṇiyatā ca kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo dhammo, anuppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyā āhārasaṃyojakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo dhammo, anuppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyā āhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyo dhammo, anuppādānupphāṇiyatā ca anuppādānupphāṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anuppādānupphāṇiyā āhārasaṃyojakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo ca anuppādānupphāṇiyo ca dhammā, uppādānupphāṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Uppādānupphāṇiyo ca anuppādānupphāṇiyo ca kabaḷīkāro āhāro, Upādinupādāniyataggaṃ āyatanaropasayyena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyatā dhammatā āhārapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro anupādinnupādāniyatā kāyatā āhārapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyatā ca anupādinnupādāniyatā ca dhammatā āhārapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyatā ca anupādinnupādāniyatā ca kāyatā āhārapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyatā dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā indriyā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa sotindriyaṃ sotaviññāṇassa ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyatā ca anupādinnupādāniyatā ca dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnupādāniyā indriyā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnānupādāniyā indriyā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnānupādāniyā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā ca anupādinnānupādāniyatā ca dhammatā indriyapaccayyena paccayo. Anupādinnānupādāniyā indriyā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayyena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyatā dhammatā jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyāni jhānaṅgāni saṃyottakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyāni jhānaṅgāni Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhatassa rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyāni cānekāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyo dhammo uppādinnupādāniyassa anuppādinnupādāniyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnupādāniyāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnānupādāniyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyāni cānekāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa anuppādinnānupādāniyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyāni cānekāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyo dhammo uppādinnupādāniyassa uppādinnupādāniyo dhammo uppādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyāni maggikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyāni maggikāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyo dhammo uppādinnupādāniyassa anuppādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Uppādinnupādāniyāni maggikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anuppādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anuppādinnupādāniyāni maggikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnānupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyāni maggikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyāni maggikāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa dhammassa anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyassa Anupādānānupādāniyatā sādhammatamaggavichayena vicayo. Anupādānānupādāniyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggavichayena vicayo. Upādānānupādāniyo dhammo upādānānupādāniyatā dhammatāsampayuttavichayena vicayo. Upādānānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttavichayena vicayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttavichayena vicayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyatā dhammatāsampayuttavichayena vicayo. Anupādānānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttavichayena vicayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttavichayena vicayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyāni anupādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyatā dhammatāsampayuttavichayena vicayo. Anupādānānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttavichayena vicayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttavichayena vicayo. Upādānānupādāniyo dhammo upādānānupādāniyatā dhammatāvippayuttavichayena vicayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātapaṭisandhikkhaṇe upādānānupādāniyā khandhā kaṭattārūpānaṃ vippayuttavichayena vicayo. Khandhavatthusavippayuttavichayena vicayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttavichayena vicayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttavichayena vicayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa vippayuttavichayena vicayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa vippayuttavichayena vicayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa vippayuttavichayena vicayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttavichayena vicayo. Vatthupādānānupādāniyānaṃ khandhānaṃ vippayuttavichayena vicayo. Pacchājātā upādānānupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādānānupādāniyassa kāyassa vippayuttavichayena vicayo. Upādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyatā dhammatāvippayuttavichayena vicayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā upādānānupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttavichayena vicayo. Purejātaṃ vatthunupādānānupādāniyānaṃ khandhānaṃ vippayuttavichayena vicayo. Pacchājātā upādānānupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādānānupādāniyassa kāyassa vippayuttavichayena vicayo. Upādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyatā dhammatāvippayuttavichayena vicayo. Purejātaṃ vatthunupādānānupādāniyānaṃ khandhānaṃ vippayuttavichayena vicayo. Anupādānānupādāniyo dhammo anupādānānupādāniyatā dhammatā pacchājātavichayena vicayo. Pacchājātā anupādānānupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādānānupādāniyassa kāyassa pacchājātavichayena vicayo. Anupādena anupādaniyo dhammo, upādinnupādāniyatassa anupādinnupādāniyatassa dhammassa passajānapaccayena paccayo. Passajāna anupādena anupādaniya khandhā. Purejātassa imassa upādinnupādāniyatassa anupādinnupādāniyatassa kāyassa passajānapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā anupādinnupādāniya khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa āsevanapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo, anupādinnānupādāniyassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Gotrabhū maggassa odāna maggassa āsevanapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo, upādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthusā kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā cetanāsamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo, upādinnupādāniyatassa anupādinnupādāniyatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo, upādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānakkhaṇikā anupādinnupādāniyā cetanā vipākānaṃ upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo, anupādinnānupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānakkhaṇikā sahajātā anupādinnānupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānakkhaṇikā anupādinnānupādāniyā kusalā cetanā vipākānaṃ anupādinnānupādāniyānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyatassa anupādinnānupādāniyatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anuppādena anuppādanīyā cetanā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo dhammo, uppādānupādanīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko uppādānupādanīyo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandha dvinnakkhandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko uppādānupādanīyo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandha dvinnakkhandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandha vatthussa vipākapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo dhammo, anuppādānupādanīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā uppādānupādanīyā khandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo dhammo, uppādānupādanīyassa ca anuppādānupādanīyassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā uppādānupādanīyo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandha dvinnakkhandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anuppādena anupādanīyo dhammo, anuppādena anupādanīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anuppādena anupādanīyo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandha dvinnakkhandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anuppādena anupādanīyo dhammo, anuppādānupādanīyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā anuppādena anupādanīyā khandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anuppādena anupādanīyo dhammo, anuppādānupādanīyassa ca anuppādena anupādanīyassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anuppādena anupādanīyo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandha dvinnakkhandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo dhammo, uppādānupādanīyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyā āhārā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe uppādānupādanīyā āhārā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo kabaḷīkāro āhāro, uppādānupādanīyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo dhammo, anuppādānupādanīyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyā āhārā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Uppādānupādanīyo kabaḷīkāro āhāro, Anupariṇa paraṇiyatā kāyattha āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo dhammo upādinnuparaṇiyatā ca anupādinnuparaṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyāhārā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo kabaḷīkaro āhāro upādinnuparaṇiyatā ca anupādinnuparaṇiyatā ca kāyattha āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyo dhammo anupādinnuparaṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyāhārā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyo kabaḷīkaro āhāro anupādinnuparaṇiyatā kāyattha āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyo dhammo upādinnuparaṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyo kabaḷīkaro āhāro upādinnuparaṇiyatā kāyattha āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyo dhammo upādinnuparaṇiyatā ca anupādinnuparaṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇiyo kabaḷīkaro āhāro upādinnuparaṇiyatā ca anupādinnuparaṇiyatā ca kāyattha āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇiyo dhammo anupādinnānuparaṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇiyāhārā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇiyo dhammo anupādinnuparaṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇiyāhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇiyo dhammo anupādinnuparaṇiyatā ca anupādinnānuparaṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇiyāhārā saṃyottakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo ca anupādinnuparaṇiyo ca dhammā upādinnuparaṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo ca anupādinnuparaṇiyo ca kabaḷīkaro āhāro upādinnuparaṇiyatā kāyattha āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo ca anupādinnuparaṇiyo ca dhammā anupādinnuparaṇiyatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo ca anupādinnuparaṇiyo ca kabaḷīkaro āhāro anupādinnuparaṇiyatā kāyattha āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo ca anupādinnuparaṇiyo ca dhammā upādinnuparaṇiyatā ca anupādinnuparaṇiyatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇiyo ca anupādinnuparaṇiyo ca kabaḷīkaro āhāro Upādinnupādāniyatassa anuppādinnupādāniyatassa kāyattahārapasayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyattā dhammatā indriyapasayena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyā saṃyojikānaṃ khandhānaṃ indriyapasayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā indriyā saṃyojikānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyattā dhammatā indriyapasayena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyattā ca anuppādinnupādāniyattā ca dhammatā indriyapasayena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyā saṃyojikānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Anuppādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyattā dhammatā indriyapasayena paccayo. Anuppādinnupādāniyā indriyā saṃyojikānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Anuppādinnupādāniyo dhammo anuppādinnānupādāniyattā dhammatā indriyapasayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyā indriyā saṃyojikānaṃ khandhānaṃ indriyapasayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyattā dhammatā indriyapasayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyattā ca anuppādinnānupādāniyattā ca dhammatā indriyapasayena paccayo. Anuppādinnānupādāniyā indriyā saṃyojikānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapasayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyattā dhammatā jhānapasayena paccayo. Upādinnupādāniyāni jhānaṅgāni saṃyojikānaṃ khandhānaṃ jhānapasayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyāni jhānaṅgāni saṃyojikānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ jhānapasayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anuppādinnupādāniyattā dhammatā jhānapasayena paccayo. Upādinnupādāniyāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapasayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyattā ca anuppādinnupādāniyattā ca dhammatā jhānapasayena paccayo. Upādinnupādāniyāni jhānaṅgāni saṃyojikānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapasayena paccayo. Anupariṇuparaṇīyo dhammo, anupariṇuparaṇīyattha dhammattha jhānapaccayena paccayo. Anupariṇuparaṇīyāni cāneṅgāni sampayuttakānaṅ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo, anupariṇānuparaṇīyattha dhammattha jhānapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyāni cāneṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo, anupariṇuparaṇīyattha dhammattha jhānapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyāni cāneṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo, anupariṇuparaṇīyattha ca anupariṇānuparaṇīyattha ca dhammattha jhānapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyāni cāneṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo, upādinnuparaṇīyattha ca upādinnuparaṇīyo dhammo, upādinnuparaṇīyattha dhammattha maggapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo, anupariṇuparaṇīyattha dhammattha maggapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo, upādinnuparaṇīyattha ca anupariṇuparaṇīyattha ca dhammattha maggapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupariṇuparaṇīyo dhammo, anupādinnuparaṇīyattha dhammattha maggapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo, anupādinnānuparaṇīyattha dhammattha maggapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo, anupādinnuparaṇīyattha dhammattha maggapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo, anupādinnuparaṇīyattha dhammattha. Anupādinnānuparaṇīyo dhammo, anupādinnuparaṇīyattha ca anupādinnānuparaṇīyattha ca dhammattha maggapaccayena paccayo. Anupādinnānuparaṇīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo, upādinnuparaṇīyattha dhammattha sampayuttapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Anupādinnuparaṇīyo dhammo, anupādinnuparaṇīyattha dhammattha sampayuttapaccayena paccayo. Anupariṇāmaraṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvikhandha, dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyāni. Anupariṇānuparaṇīyo dhammo anupariṇānuparaṇīyassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Anupariṇānuparaṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvikhandha, dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo upādinnuparaṇīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātapaṭisandhikkhaṇe upādinnuparaṇīyā khandhā kaṭattārūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthūpādinnuparaṇīyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnuparaṇīyā khandhā purejātassa imassa upādinnuparaṇīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo anupādinnuparaṇīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā upādinnuparaṇīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthūnupādinnuparaṇīyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnuparaṇīyā khandhā purejātassa imassa anupādinnuparaṇīyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinnuparaṇīyo dhammo anupādinnuparaṇīyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthūnupādinnānuparaṇīyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. ဤသို့ပြုရမြတ်ပုညကို ကျီးထမ်းမြင့်ကောင်းမြတ်မိုးတောင်ဦးမကကျူသာ ကျေးဇူးအရှင်မွေးမိခင်နှင့်ဖခင်တို့အား ရညပါစေအမျှဝေ၏။ မသွေနှိပ်စဤကာယကို ဆောင်တာပေလက် ကိုယ်ဆောင်နှလည်းမလတ်စေရ ဘေဝေငါ၏။ မိတ္တဆွေညာ ဆရာသမား ဘိုးဘွားကာစ ယမရာဇာ ဒေဝယက္ခ အိန္ဒဘုံမှာ အာကာသနှင့်အထူးမ၍မပြတ် ပုညကုသလကို ရကြပါစေအမျှဝေ၏။ Sabbe sattā သတ္တဝါဟု နာနာလောက အနန္တတွင် မပြတ်စင်ကာ သတ္တဝါသဘုံကိုဝါနှင့် ဝိညာဏထီနိ တည်ရှိခုနှစ်ပါး များစွာလုံးစုံဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအားအမျှ ကုသိုလ်ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလဤပုညကို မြတ်ရကြသည်ဖြစ်စေသော ဝတ္ထုတရေ ဤမြေပန်းသို့ သီလထူးလဲ့ သက်သေအမှုတည်စေသော အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။